Yakup Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz yaklaşık olarak 6-7 aydan beri bizim horlama protezini kullanıyorsunuz. Evet. Ben ilk geldiğiniz zamanı hatırlıyorum. Hatta ilk geldiğinizde ağzınızda ortodontik tedaviden dolayı braketler, teller vardı. Doğru. Hatta durumunuz o kadar acildi ki ben size şey demiştim. Yani bu teller varken bizim protez yapamayız. Evet. Bunların çıkması lazım. Siz gittiniz hemen çıkartıp Evet. tekrardan geldiniz. Şimdi peki bu hastalık protez kullanmadan önce size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Şimdi bu protezi kuramadan önce bende uyku arasında nefes kesilmesi oluyordu. Tıkanmalar oluyordu. Tıkanmalar oluyordu. Çok horlama oluyordu. Bu protezi kullandıktan sonra şu anda ne horlama var ne de bu tıkanmalar var. Hepsi kesildi yani. Peki o horlama ve tıkanma olduğu zaman bunun size yansıması nasıl oldu gün içerisinde? Mesela neler hissediyorsunuz ya da yanınızda uyanlar size neler söylüyorlardı? Mesela yorgun oluyor muydunuz? Yorgun oluyordum. Böyle sanki çok çalışmışım gibi yani enerji kalmıyordu gün içerisinde. Ama şu anda bu protezi kullandıktan sonra o sıkıntıları hiçbir tanesi yaşamıyorum. Evet, şu an artık böyle horlamanız da yok ondan sonra. Tıkanmanız da yok. Ne horlama kaldı ne de tıkama oldu. Peki başka yöntemlere başvurmuş muydunuz yoksa sadece direkt bana mı gelmiştiniz? Ya ben bu nefes kesilmesiyle ilgili birkaç tane doktora gittim. Hı. Normal olduğunu söylediler. Ne dediler mesela size? Ne çözüm öğrettiler? Çözüm şu, yani kontrol ettiler. Yani herhangi bir şey bulmadılar. Sizde sıkıntı var ama yapacak bir şey yok dediler. Evet, yapacak bir şey olmadığını söylediler. Ondan sonra bu bir tane hastane var. Orada size yönlendirdiler, bir şey tavsiye ettiler. Sağ olsun. Protezde sonra şu anda daha dinç, daha böyle enerjik ve horlama da kesildi. Daha düzenli, yani daha iyi uykumu alabiliyorum yani. Evet. Şu an olarak genel olarak her şeyden memnunsunuz. Şu anda çok iyi. Peki sizce protez kullanmak zor mu, basit mi? Nasıl bir? İlk başlarda biraz zorlu oluyor ama bir hafta sonra insan alışabiliyor. Evet. Hatta alıştıktan sonra onsuz uyumak da zor oluyor yani. Protezsiz uyumak. Çünkü onun rahatına, konfora alıştıktan sonra. Zaten o uykunun düzenine alışıyorsun ya. Evet. Ve artık kullanmak da istiyorsun. Motivasyon yapıyor. Kesinlikle. Evet. Yani bir hafta sonra düzenli bir şekilde kullandıktan sonra insan alışabiliyor. Evet. Şu an çok memnunum. Teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah. Sağ olun.